Azǎn ɖíɖó ɖě nɔ ɖo hwesisɔ ǎ wɛ zɔ́n bɔ azǎn kpé ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ jlɔ́ dó mi wú dandan bó nɔ sɔgbe dó gan ɔ́ mɛ, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖo agɔ̌n e jí mi ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, mi nɔ mɔ nǔwiwa mitɔn gblagada lo nɔ kpɔ́n, mi kú dó jǐ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. É da ayihún ǎ, é da ayihún ǎ, mǐ ka tɛ́nkpɔ́n dandan ɖó ɖo kpé mǐ ɖo kpódó mǐdɛɛ kpán é, ɖo kpé mɔ̌hunkɔtɔn ná fɛ́ gbla jɛ́n zɔ́n, bɔ mǐ tɛ́nkpɔ́n lo xo jɔzɛ́ lɛ́ɛ lo ko wá ɖo zǎnzǎn din. Mi ko tunwun ɖɔ lé éhɔnmɛ ɔ́, xwezán wɛ é nyí nú mɛ mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ, bɔ mǐ gbɔ fínɛ́ bó kpa gbe ɖó dó xwe gbe nú malɛnu lɛ́ɛ bǐ ɖɔ yě ní kúdó Mawulódu sín xwe. Mǐ ná kɛ nu dó é nyí Mawulódu sín xwe ɔ́ wú, awo ɖo toxó sín akpáxwé ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta UDBN nɔ e Claudine Afiaví Prudence tɔn, é kpódó toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain e mɛɖaxó Abdoulaye Bio Tchané xwe aza d'é nu é, yě xo yěɖée dó kpɔ́, bó ná mɔ tɛn nɔ gǔdo nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn. Nǔ e wa nɛ́ ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú nú mi ɖo nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ ɔ́ mɛ. Hǔn ajo sɔgbe nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ, mi ko tunwun ɖɔ lé kún nyí nyɛ ɖokpónɔ wɛ ná nɔ nǔ wa lěhunkɔtɔn jí ó. Ajimɔ Kúɖěnukpo, nyaví mitɔn tɔjínú ɔ́, é ko wá, kó abɔ nya. Mɛɖaxó gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ e ná cɛ nɛ́, bɔ ná dɛ dó gbe ɖó mɔlɔ ma sɔ dé Alájí sín onu azɔ. Bá yá do bɛ Alájí lɔ dé ma dé ní alɔ ma o mɔ do ná wa. Asalamu aleykum. Mɔ̌ è nɔ ɖɔ gbɔn a? Lě è nɔ ɖɔ gbɔn nɛ́ a, a se a? Yě mɛ e ɖo kpínkpɔ́n we din lɛ́ɛ, wo mɔ ɖɔ lé ɖo é ɖɔ a ɖe ɔ́ kún sɔgbe ó. Yɔrɔ mataka. Asalamu aleykum. Wa aleykum salam. Bakaturo bakalaka yi. A ɖɔ lɔ ma wa ɖo nyɛ wa. Hǔn nǔ mɔ é yi gbɔn nɛ́. Bɔ gǎnxó ɔ́ mì ɖó ná wa ganjí. Mì e bó dó mì nɔví ɔ́ lɛ́ɛ bó ɖó we ná ɖu ɖe gbe. We mǐtɔn ná ɖu mì lě gbe gbangban. Zǎn ɖé ɖé tɔn yě ná mɔ ɖɔ mì lɔ gbé. Ényí ɖɔ mì ma ɖo we ɖu gbódó malɛnu lɛ́ɛ gbó ǎ ɔ́, yě ná gi. Sɛ́nu mɔ jɛ ɛ ɖo. Nɛ̌ hwɛ ka nyí Ajimɔ gbɔn ɖ'ayǐ? Ajinɔ Ajimɔ. Ajimɔ gbe. Kɔni wonu lo ɖɔ la lɔ Ajimɔ gbe. Jí e jǐ lɔ ɖo Ajimɔ gbe, ɖo nyí Ajimɔ. Malɛnu wɛ nú we a? Malɛnu wɛ nú we a? É ma nyí ɖɔ mì ɖɔ malɛ jɛ́n ná nyí dandan wɛ é do nyí Ajimɔ a? Gbɔn kpɔn. Kò ní ma gi yẹn ma. Ɖó lobo malɛ lɛ gbɔn ɖo kpɔ. Hǔn é wɛ zɔ́n bɔ tɔ́ towe fin nyǐkɔ bó ɖó nú we. Yɛ ma fin nyǐkɔ bó ná wa. Ajimɔ gbe ye ji ɖo lé. Ɖé bó ye ji ɖo Ajimɔ gbe gɛnɛ do anyi Ajimɔ lɔ. Nu mɔ yi gbɔn nɛ. N ko mɔ. Ganji ganji. Sɛmɛ o ma Ajimɔ gbe mɔ ye ji ɖo jɛn mɛ ɖe ma gi wa ma Ajimɔ gbe ji ɖo lé. Mɛ ɖe ma bɛ lé ji ɖo Ajimɔ gbe la do Ajimɔ lɔ. Ajimɔ gbe sɔ azǎn tɔn ɖe tɔn e wá yi wɛ ji we. É wá dɔn bú. Ɛmɛkpɔ́ntɔ́ wá mì wa ganjí, wá mì wa gbangban gbégbédé, mi ma glo mɛ gbɔn gbélé gbɔn nú mɔ jɛ́n yi gbɔn lɛ ɖó. É ma fa wa ɖó dukun lɔ ja ganjí sɛ́ mɔ gbɔ jɔ́ kpó yi ja é mɛ amílí titewungbe sɛ́ mɔ é jɛ ɖo mì dó gbe ná lékpo lékpo mitɔn ɖɔ mì ɖɔ gǎnxó ɔ́ mì ɖó ná wa ganjí bɔ nú mɔ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ ɖɔ ɖó ɔ́ é jɛ é ɖó ná nyí gbɔn sɛ́ mɔ é jɛ ɖo bɔ mì gi nú bɔ ɖɔ mì ɖɔ nú mɔ nya é ɖó ná nyí gbɔn nɛ wá lɔ wa yi ma. Nǔgbó wɛ, wá mì wá nǔgbó bɔ Martin tɔ́ nyi sɛ́ ná dó alɔ mǐ bɔ mǐ ná yi toxo jí. Ajimɔ Kúɖěnukpo tɔ́jí. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ ló zun ɛ. Avia. Ayi ló zun ɛ. Ló zun ɛ gbidigbidi. Nɔ yi gbadé xɔ́sú ɔ́. Gbadékún sín axɔ́sú ɔ́. O gbá. É wá yi jɛ sɔ́sá gidi jí. Sɔ́sá gidi din hɛn ná mɔ gbadé lo ɖu bó gɔ́ xo. Éo, gbɛtɔ wɛ. É wá jɛ kɔlá gidi ɖo ná. Eye mɛ wɛ si ɖe dó kpɔ́. Ɛhɛn, a ka ɖɔ, a ɖɔ mu ɖɔ. Òwúzú ɖokpó. A ɖɔ mu ɖɔ é yi gbódó xó ma ɖɔ lɔ gbɔn ɖíe. A ɖɔ mu ɖɔ é yi gbódó gbadó bó sɔ́ ɖó agidi bú ɔ́, yé jɛ kpɔ́. É ɖɔ lé hǔn. A ma ɖɔ wá jɛ jí wa. Bɔ nɛ̌ bló? Yě mɛ we lɛ́ɛ jɛ kpɔ́ din. Yě mɛ we lɛ́ɛ jɛ kpɔ́. Din ɔ́, nɛ̌ gbadé ɔ́ kpó sɔ́ agidi ɔ́ kpó din. Sɔ́ agidi ɔ́ ná ɖu gbadé ɔ́ yi. Ɖe kɛɖɛ mɛ. Xwangɔ ya. É ɖe xlɛ́ ɖɔ mu ɖɔ. Ényí mí yɔ ná ɖɔ mí ɖɔ mu ɖɔ wǔhlɔ́n gbɔ, wǔhlɔ́n gbɔ yi. Ná yi ná bɛ ɖo kpan wǔhlɔ́n gbɔ. Bɔ yě kpan wǔhlɔ́n gbɔ. Fí e mǐ jɛ din sɔ́ agidi ɔ́ mɔ hlɔ́n. Gaji. An ma kpɔ́n lo. An ɖu bó gɔ́ xo bó ma kpɔ́n. Bó mɔ jɛ bó. Xo nɛ. É ma nyí ɖɔ mu ɖɔ é ná ɖu gbadó lɔ. Ɖó amlɔ gbadó ɔ́, o tinzɛn ɖe bɔ mɛ tinzɛn bɔ é ɖó tinzɛn lɛ mɛ tawun. É yi lé kpó lɔ yǒ ɖa xɔ. É mɔ gbadó wá é su. Nyɛ é ganjí. Sɛ́nu mɔ jɛ ɖo. Nu mɔ gɛ kɔ su ɖó nɛ. Ényí é flé gbadó ɖo nu mɛ, abǐ é flé gbadó nu mɛ dédé, sɛ gbasí atɔn gǔ lé kpɔn kɔ, a gǎn xa kpo. A ma yi xa kpo a? Ɛhɛn. É ɖe xlɛ́ ɖɔ mu ɖɔ wǔhlɔ́n ɖe mɔ ɖo gbadó go lɔlɔlɔ. Wǔhlɔ́n tɔn é kú lo. Wǔhlɔ́n mɔ é kú lo wútu lɔlɔlɔ. É yi sɔ́ ɖó agědí dó alɔ mlɔmlɔ. Yɛ gě e ná mɔ wǔhlɔ́n lé. Nɛ wǔhlɔ́n ló dé e ná mɔ. Dó gɔ́ wǔhlɔ́n bɔ dó fún ahwan ɖé mɔ ní wa azɔ̌ e ɖo nukɔn mɛ. Nú sɔ́ mi, sɔ́ mi. Ɛhɛn. Ná nukɔn yi ani dó tín bɔ gbě lɛ́ɛ kpo mɔ dó to gǎn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɔ nú élɔ́, gbě mɔ dó élɔ́ ná gbě lɔ́ ní dó nya nukɔn dó jɛ gbě jɛ gǎn gbě ɔ́. Ló mɔ ɖɔ ninɛ jɛ́n mɛ, é yi mɔ wɛ ɖe sɔn. Bɔ toxo ɖɔ gbadó do ɖɔ mlɔmlɔmlɔ, Ozola Guido ɖɔ mlɔmlɔ, mɛ yi ná mɔ, mɛ yi ná mɔ, un ɖo títí, un ɖo títí gágágá ɖɔ ah, gbadó yi ná mɔ. Énɛ́ do ajɛ gbadó amɔ gbadó nɛ, yě do ɖɔ xo sikɔ sikɔ, sanu mɔ ɖɔ ɖɛkpɛ wo nɛ mɛ ɖó nɛ. Ɖɛ ɖɔ ɖɛkpɛ wo yi, gbadó yi. Ló mɔ ɖɔ mlɔ mɔ ali gɛlɛ lɔ, whlɔ́n ye nya nukɔn. Ye ka mɔ ɖɔ ye kpɔn gbɔlɔ mɛ, kpɔn gbɔlɔ mɛ, gan kpɔn lɔ mɛ gágágá. Ye mɔ ɖɔ mlɔ ye hɛn go yi lɔ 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 lɔ. Awa di ɔ́ ná mɔ, ná lɛ ɖo kajɛ ɖokpó. É ná wa nú gɛ. Whlɔ́n to ka ná wa nú gɛ dédé. Ni mɔ ɖe gbɔ lɛ gbɔn nɛ mɔ. Whlɔ́n to ka ná wa nú gɛ jí. Anɔ fi ɔ, anɔ fi ɔ. Na ta na ɖɔ. Ɛ tó mɔ ɖo mɔ ayi gbɔn gɛ lɔ. Kótó walɔ mɔ jɛ ali gɛ gbó lɔ. Kótó xu mɔ ɖu ali lɛ gbó. Kótó afɔ mɔ ɖe ali lɛ gbó lɔ lɔ. Ye mɔ ɖɔ mlɔ ye hɛn go yi lɔ lɔ ɖɔ mlɔ ye ɔ. Ayi, wǎn yí ná lɔ, é ná gɔ ta. Wěkɛ́ mí do nɔ kpɔ́, un do fún. Àwọn ɖe mú wà nínú kɔmɛ jí. Yě ka bló yě nyɛ go yě lɔ lɔ. Ɛgbɛ mítɔn é ná jɔ kɔn dó kpɔ́ ní kɔ jɔ wǔ jí. Yě hɛn kan gbɔn wǒ mɔ. Òkè kó lɔ. Gbɔn ɖɔ wla. Gbɔn ɖɔ. É kú kan gbɔn bó mɔ. Yě a kan gbɔn wǒ mɔ gí ɖɔ mlɔ mlɔ mlɔ. Ayi, n bɛ yí horoscope ɖagbɔ yi tɔn lɔ. Wuntun mɔ ɖo go yi lɔ. Wuntun lɔ, wuntun mɔ yi lɛ go lɔ. Wuntun lɔ lɔ, o cɛ ná mɔ go wɛ wuntun nɔ do wɔ sɔn. Wuntun lɛ mi yé mi nɔ wuntun lɛ go lɔ lɛ mɛ. O wɛ gɛ wɔ. Eyi ne do ɖɔ káká gbadɔ mɔ ahan. Gbɛ nǔgbó ɖe ya. Gbɛ yi ɖɔ mlɔ ye gɔ wlɔ yetɔn. Un gɔ jó nɛ bɔ mi ɖo gblé kplɔ do lɔ lɔ. A ma ná asa wɛlɛ ye ɖɔ kpɛn. Amɔ ɖi ayi. Eyin a ma ná do asa wɛlɛ ye nɛ lɔ lɔ lɔ. Gbɛ o to nukun mɛ ɔ. Eyi a ɖɔ. A se gbeta. Eyi kɔ mlɔ dan. Ɖó mi ɖo ɖɛkpɔ ɖo ká mi ɖo awu lɔ lɔ. Lɔlɔ wuli domɛ lɔ. Eyin ne bɛ yi. Emi a se gbeta ɖo Mawu kpódó gbɛtɔ́ kpó sín nukɔn. Wa se gbeta gbɛtɔ́ lɛ fún. Wọ́n jẹ́ mi ɖe lɛ to. Wẹ́gẹ́ nu mi tɔ bɔ ni ja mi ɔ́ mɔ mi ɖɔ mlɔ a mɛ ni gbɛ lɛ yɔ. Yě mɛ we lɛ́ɛ yi jɛ kpɔ́ nǔgbó. Mɛ bɛ yi mi jɛ tɔlɔ bi kpata e ne bɛ yi to gǎn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɔ nɛ. E ɖo aɖe wɔn xo mɔ ɖɔ mi lé gɛ lɔ lɔ lɔ. Ntɔ nɔ gbɛ mi kàlẹ́ jì kí lɔ xo jɔ ó ɖɔ mi lé ya. Bló mi a bló bɔ na kpɔ́n. E ɖɔ xo jɔ ó ɖɔ mi lɔ gbɛ ɖe mi a ɖe xlɛ. Gbɛ mi do a zé do sia. O to zé do sia to ɔ. E ne bɛ yi o kplí ɖaxó ɖe mɔ yi bɛ yi ɖo. Atíbɔ gbeɖé mɔ ní wa nya nɛ. Ɖo kpa lɛ́ɛ congrès xɔ ɖaxó mɔ ní ɖo Kútɔ́nu ɖo nyɛ bɔ ye un ba yi bɔ un jɛ gbejɛ gǎn gbesɛ́ mɔ jɛ é ɖe ŋlɔ mlɔ xo mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ lé aɖá ɖɔ mlɔ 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 o é do bɛ ajama èyí do kpɔ ajɛ èyí nu gɛnɛ wa mɛ yi ɖo ajama yɔ. Dɛndɛn mlɔ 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 ba nɔ ɖɔ. Ko jɔ wo lɔ do ɖɔ mu ɖɔ mlɔ ayi zɔgbe nɛ. Do ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ mlɔ wɛ gbé o jɛ ɖo nu gɛnɛ wa o kete nu gɛnɛ gbé yɛ kpɔ ajɛ lo ɔ lo gbɔn ye é wa bɛ yi kpakpa tsɔn tsɔn yi. Kpakpa tsɔn tsɔn mɔ bɛ yi ɔ. Eyin ni bɛ yi o kplí ɖe mɔ ye bɛ yi. Aɖo yɛlɛ kpɔn ɖo ayi. O adimɔ kúrè nu, adimɔ kúrè nu. Nu jɔ ne ma wo wo. O adimɔ kúrè nu po. O fí énɛ́ ɔ́, wɛlɛsánú mɛxó ka ɖe vlafo a ye? Nɔ te kanbyɔ́ xwíyɛ́ ɖe mi. Ɖó nǔ e zɔ́n é ɖíe, o toxóɖɔgbɛ́ta Gbadé ɔ́, é ɖɔ tomɛví ɖɔ lé jokoko anɔ émí ɖe sín, mí kún ɖo mɛ ɖe kpɔ́n anɔ xá mɛ ɖe wú mɔ̌, mí anɔ jokoko nú émí ɖe o. Bɔ fí énɛ́ bɔ mɛ toví ɖé lɛ́ɛ gán jɛ wútu tɔn sín, bó mɔ ɖɔ hɛn nǔ énɛ́ ɖɔ é ɔ́, é sɔgbe nú émí yɛ, bɔ mí gán jɛ wútu tɔn bó é zɔ́n bɔ yě yí gbe bó ján go dó toxóɖɔgbɛ́ta Gbadé ɔ́ hwenɛ́nu wɛ. Énɛ́ fí énɛ́ din ɔ́, é cí ɖɔ è sa hwlɛ́ nú toví lɛ́ɛ vla, toxóɖɔgbɛ́ví lɛ́ɛ vla vɔ. Eye wa wɛ. É ma yi ɖɔ wɛlɛsá nɛ́ mɛ. É vɔ ɖɔhun. Ɖó ɖe mɔ yi xó oklí wɛ ɖɔ é yi ɖɔ yi xó é ɖɔ xo. É ɖɔ mu ɖɔ mu ɖɔ. É ma yi ɖɔ mu ɖɔ jɛ mi jɛ kpɔ́ lɔ. Eyin ni bɛ yi ɖɔ toxóɖɔgbɛ́ta yi do bɛ do blɛ wa yi jí. Toxóɖɔgbɛ́ta yi do bɛ sín azin ka dodó nu mɔ jí lé ɔ. É gbɛ kpo ɖó te. Statut nɔ kpo ɖé ma yi ɖɔ mlɔmlɔmlɔ. É lɛ zɔn nɛnú wi. Un bɛ zɔn mɛ o ma mɛ wa. Toxóɖɔgbɛ́ta yi zé, é zé toxóɖɔgbɛ́ta yi do bɛ dede ɔ. É ɖó te tɔn jlokoko. Un bɛ ɖɔ o sɛ́n tɔn lɛ́ɛ ɖó ye. Wěma tɔn lɛ́ɛ ɖe si. É ma yi ɖɔ mlɔ é bɛ wěma tɔn lɔ, é bɛ wěma tɔn. Un bɛ jó ná bɛ yɛ ɖa, un bɛ jó ní. Ye wěma lɔ lɛ do lɛ zɔn lɛ kɔ amɔ. Wěma toxóɖɔgbɛ́ta yi do bɛ do ɖe si. Ɔkɔtɔn mɛ gbangban. Bɛ tɔn lɔ nu é ɖe si. Ɖo é de gbangban. Tete na nkɔ mi ka ná ba yi ɖo. Un do wɔzɔn lé kpo lɔ lɛ ya. Wɔzɔn lé kpo lɔ lɛ o fɔ. Fí e mɛ bǐ ko gbe ɖokpó dó ɖ'ayǐ ayi. Mi ɖɔ ɖɔ lé o, mi ɖo gbe, mi ɖo togán gúdo. O, Susa gidi ɖo togán gúdo ɖe o. Bɔ ká fínɛ́ yě mɛ gbe ɖokpó dó yě, yě ɖo gbe ɖokpó dó. O gbe lé kpo lɔ lɛ dede ɔ. É bɛ yi ɖɔ ná. Amɔ gbɛví mɔ ní bɛ yi do bɛ tɔn lɛ dede. Eye yɔ mɔ Susa gidi tɔn din ɔ. Ye gidi ɔ nɔví nɔví mi bɛ hun lé kpo lɔ. Ɛ ba mɔ ye mɔ ɖ'ayǐ ayi. Ɛ ya wa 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 ti yɛ. Ɛ ye wa ti yɛ. Ah, fí énɛ́ ɔ́, fí énɛ́ ɔ́, Nɔte, nɔte, ɖěmɔ a ɖɔ yɔ ní ɖa lɔ. Eyin mɛ zé kpɔn dé go. Eyin amɔ Susa gidi lɔ. Gbɔdɔ kpasa tito lɛ gbɔ a ɖa lɔ. É mɛ togán lɛ kplɔ ní godo lɛ ayi. Có gǎn có. Yě ń gɔ́ nya tɛn lɛ́ɛ jí, yě ń gɔ́ nya tɛn lɛ́ɛ jí. Alo o ɖo tomɛ émí lɛ́ɛ bɔ yě ɖo mɛ sɔ́ zlo ní nu wa yi. É mɛ togán lɛ́ɛ kplɔ́n ní gǔdo lé. Gbé a ma mɔ xomɛ ɖɔ lɛ ɖo tɛn lɛ́ɛ jí. Ahun fí e mǐ ɖe din ɔ́, ní nǎ mɔ nukún jɛ xó ɖo ali mɛ, bɔ mɔ nukún jɛ mɔ̌ wú ɔ́, hǔn toxóɖɔgbɛ́ta agbadé ɔ́ kpódó toxóɖɔgbɛ́ta sója gidi ɔ́ kpó din ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ mɔ yěɖée din ɔ́, gbe ɖokpó ɔ́ dó yěɖée sɔ́ nyí ɖɔ yě sɔ́ canu mímá canu e sɔ́ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta we énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ǎ. É kpɛ gúdú kpɛ. É ɖɔ lé wǎ ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi din ɔ́, é nyí sója gidi sín gbɛ̌ta ɖo yi wɛ bó ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, hǔn toxóɖɔgbɛ́ta gbɔjɛ́ tɔn é ɖésú ɖo yi wɛ ɔ́, gbe ɖokpó ɔ́ dó yě ná ɖe bó ná yi wɛ. É nyɔ́ wa, é nyí ɖɔ sója gidi nya yi ɖe ɔ́, to ɖɔ gbadó ɖó ajɛ godo n'i. Yě mɛ we lɛ́ɛ azɔn kpɔ́. Yě mɛ we lɛ́ɛ ɖó azɔn kpɔ́. É ɖɔ gbadé ɔ́ xwe fí ɖé ɔ́, sója gidi ajɛ godo n'i. Amɔ̌ yě ɖo gbe ɖokpó lɛ́ɛ dó, un dó nɔ yi nya. Sugbɔ zɛ fún wa sugbɔ zɔngo. É mɛ lɔ nyɔnu tɔn ɖé ɔ́, é ma ɖó ajo é su do wa. É nyí ɖɔ susu tɔn, é ɖó ahɛn é si godo. É yi si xo ɖɔ nɛ. É nyí ɖɔ bɛ̌yɛ́ɖu tɔn ɖé lɔ, é ɖó amɔ gbadó godo dandan. Amɔ gbadó jɛ godo n'i. Un dó nɔ yi nya. Xomɔ su su wa ɖɔ n'i. Xomɔ su ɖɔ lɔ. Lɔ é si ɖíe wa yi. Mi yi gbɔn ní ná. A ka ɖo fí e ɖɔ xó ɔ́ ɖe wɛ. A ma kpɔ́n lɔ, a ma kpɔ́n lɔ, a ma. Ɖě mɔ e do ɖo kplí ɔ́. Nǎjinɔ, nyɔnu fɔn ɖɔ o. Un ɖɔ mu ɖɔ xo lɔ nɛ. Émí kpɔ́n ɛgbɛ lɔ mɛ kpɔ́n to lɔ lɛ́ɛ sín akpá we gágá sín nú mɔ ɖó jijɔ lɛ́ɛ ɔ́. Mí mɔ ɖɔ mu ɖɔ lé we ɖɔ ɖé fí, we ɖɔ ɖé byɔ́ lɔ. Ganjí é ɖɔ lé hun ɖé ɖiɔ, we fɔ nɔ ɖiɔ. Ɖumu ɖɔ mí lé gédé ɖiɔ. Ogán lɛ́ɛ kpo mɔ ɖo nukɔn ami ɔ́. Afɔ mɔ ɖe lé nɛ. Hǔn mí ɖó ná ɖe afɔ lé kplɔ́ jɛ gúdo ní nɛ tɔn xɔ ali o. Ní nɛ tɔn xɔ ali o lɔ é gé zɔn wutu yi mí lɛ́ dó yi gbe. Amɔ̌ yɔ vɔ gbe ma ɖɔ mu ɖɔ to ɖɔ gbɛ̌ta gbadó ɔ́, é ma blɛ gbɔn lɔ lé kpé ma wɛ mɛ nɔ kpo ɖó te gbánwún gbánwún gbídígbídí. Eyɔ, ajimɔ kú ɖe nɔ kpo yi. Wɛ bi tɔn wa yi ko ɖɔ ma. Bɔdɔ ngɔdɔ mlɔmlɔ. Afɔ ɖé mɔ gbadó ɖé gé lɔ lɔ. Afɔ ɖé agbɔ yi ɖé jí. É ma jilɛ ma ɖó wɛlɛ ɖé ansa ɖi kéké mí a ɖɔ xo. Gbelé kplɔ lɛ, un jɛ gbejɛ gangbe, amɔ̌ mí wa lé kplɔ lɛ dó kpɔ, na nu kɔ nya dó tín. Hwegé nɔ to gán mɔ mí ɔ́, un to gi ɖɔ mlɔ yě, nu kɛ ɖi mí mí wa yi. Ajimɔ kú ɖe nɔ kpo. Fí énɛ́ din ɔ́, xɛsi jɛ gbě ɔ́ jí ɛ. Ɖó ná. Nɔ te ma ɖɔ nú we. Ɖó toxóɖɔgbɛ́ta akpasátín ɔ́, a mɔ ɖɔ lé éyɛ́ ɖo akpá tɔn xwé a? Kó bó wá lɛ́ mɔ toxóɖɔgbɛ́ta agbɔnzɛn bɔ fí e mǐ ɖe din ɔ́, é nyí toxóɖɔgbɛ́ta sója gidi ɔ́ wá mɔ toxóɖɔgbɛ́ta agbɔnzɛn ɖokpó bɔ é jɛ jǐ tɔn ɔ́. Fí énɛ́ ɔ́, xɛsi ná jɛ. Yě ná wa nu a? Mɔ lé mɛ lɔ lɛ. É nyí toxóɖɔgbɛ́ta akpasátín ɔ́ ná wa ní dédé ɔ́. Lo la ɖe ma lo lo ɖɔ a ɖo ɖɔ. Lo ma ɖɔ ɖe. Lo ma ɖɔ ɖe. Lo yi mɔ toxóɖɔgbɛ́ta akpasátín. É lɔ fún nukún nɔ bia lé ɖíe nɛ. É yɔ é ɖɔ ɖe o. Dédé mɛlɛ lɔ nú awuli o. Mɛ ná mú é ɖe tín. Ɖɛkpɛ ɛ mɔ mɛ. Mɛ ɖe tɛ ná mɔ ye. Nukɛ ɖo ayaji ɖo ya ye. Nɔ ya. Ayaji gan. Xú ɖo fɔn mɛ wa. Xú ɖo fɔn mɛ wa. Fɔn ɖo xú mɛ wa. Fɔn ɖo xú mɛ wa. Fɔn ɖo xú mɛ din ɔ́ ná yí gbe bó ná yí jɛ yědɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n a? Ɛyɔ ɖɛkpɛ wɛ ná ɖɔ. Bɛɛ ɖɔ ɖɛkpɛ o. Nɔ te wɛ ɖokpó nɛ́. Mɛ ayi ɖó hwɛ ɖó. Ayi ɖó hwɛ ɖó lɔ fínɛ́. Ayi ɖó hwɛ ɖó din ɔ́, é nyí ɖɔ sója gidi gɔ́ ná wá yé ɖé a? Abǐ kpɛsátín gɔ́ ná wá yé ɖé a? Fí énɛ́ din ɔ́ xó gbó fínɛ́. Ayi ɖó hwɛ ɖó din ɔ́. Nɔ te. Ayi ɖó hwɛ ɖó ɔ́ ká mɔ kpasátín ɔ́ ɖó atín mɛ wɛ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ nɔ wa xwedó. Kpasátín mɛ é ka ná yí gbe nǔgbó dó bó ná nyɔ́ kpasátín ɔ́ mɛ a? Abǐ hɛn ɔ́, é ná yí ɖɔ lé mì gbɔn sója gidi jí bó ná mɔ jɛ yi tó mɛ. Lɔ ní xɛ, é lɔ wɛ, é lɔ wɛ ɖɔ lé mɔ. Éwo, é nɔ nǔ a ɖɔ é ɖíe. Mɛɖaxó mǐtɔn Ɖajɛ́. Ní Ɖajɛ́ ná wa nǔ ɔ́, Ɖajɛ́ ná, Ɖajɛ́ mɔ mɔ̌ din ɔ́, Ɖajɛ́ ɖó ná yá wǔ ganjí fɛ́ sɔ́, bó ná yá wǔ jɛ, mi wá gɔ̌n ce bó, mi wá ɖɔ xá mi bó. Bó ná ɖɔ nú fɔn ɖo xú ɔ́ mɛ ɖɔ wá gɔ̌n ce. Bó ná ɖɔ nú Ɖajɛ́ ɖó ná bɛ ɖɛkpɛ ó gu. Fí e ɖe din ɔ́, fí e mǐ ka ɖe din ɔ́, ntɛ́ ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛɖaxó Abɔtɔ kún lɛ́ ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó dě lɛ́ɛ. É ké jǎ ma mɔ dǒ ná wa. Ényí lo ɖɔ mlɔmlɔ Ɖajɛ́ ɖó ná bɛ ɖɛkpɛ ó vo. Un ma nyi ná gbe mɛ. Ogbé tɔn ɖó ajɛ fífá jí. Yi mɔ mɔ lɛ ɖé gbódún kébódé. Chéri lɛ zɔn nɛ. Chéri. Chéri. Chéri wú ɖo fɔn mɛ. Mi dɛ̌ zún mi mɔ din ayi. Un yí wǎn nú mi. Lě a nɔ ɖɔ gbɔn é ɖɔ ɖɔ. A na da ɖe. Lě a nɔ ɖɔ gbɔn é ɖɔ la. Un yí wǎn nú mi. Un ka mɔ ɖɔ xú ɖo fɔn mɛ ɔ́. nǔjɔnú wɛ mi. Lě e ka ɖe gbɔn ɖíe, hwɛ ɖésú kpɔ́n mì ganjí bó kpɔ́n lě e un nyɔ́ ɖɛkpɛ sɔ é, bó kpɔ́n lě e un nyí kpasa tí nyɔ́ gbɔn é. Bɔ a ka ná nɔ fí, un wá mɔ hwɛ ɖésú, un wá mɔ hwɛ ɖésú a nyɔ́ ɖɛkpɛ. Ényí ɖɛkpɛ nyínyɔ́ mǐtɔn mǐ ka cá ɖó kpɔ́ ɔ́, é ma ná lɛ́ wa nǔ énɛ́ wú mɔ̌ a jí? A mɔ ǎ é? Fungbe ɖokpó ɔ́ jɛ́n, xógbe, a mɔ ɖɛ̌ dɔ̌nkpɛvú nya gbe ɖokpó ɔ́ jɛ́n ná lɛ́ dó nú mɛ ɖě ɔ́ dɔn. Fún wɔ dó lé gbɔ ɖo ɖi sɛ́n mɛ jɛ ɖo. Un ɖó alɔ ɖíe. Vodún Danɖayi. Jlé ka bɛ yí ama. Ényí dǎnga ɖo sa ɖi káká ɔ́, é nɔ wá fyán yɛtɛn sá. Ɖó nyí mɔ̌ ɖó yě lɛ́ɛ bɛ yí yɛtɛn. Yě ka ɖo ayi jló ɖɔ ani wa nɔ yɛtɛn ɖagbɔ gé sá ná jɔhɔn ɖagbɔ. Ní do nyi do ayi. Sɛ́nu bó yi jɛ ɖo. Wěgbé ná gɔ bɛ yí hlɔ̌n nɔ ɖaxó lé kpo lɔlɔlɔ. Gbé yě lɛ́ mɔ mɔ hlɔ̌n ya gbé a ɖo hlɔ̌n ɖo ní bɔ hlɔ̌n lɔ, un ze hlɔ̌n zɛ ye go nɛ ya. É zɔn wutu ɖó nyi wan nɛ. Wa ɔfɔ mɛ ya jɛ yi ɖe jí nɛ. Mí ɖe ka ɖo te gé ná kpɔ́n. Ényí ɖɔ mú ɖɔ to xó ɖɔ gbɛtɔ́ we mɔ ní kpo lě ɔ́, ényí ɖe wa ɖe ná bli jɛ gǎ ɔ́, jɛ vo anglais ma nɔ te kpɔ́n mɛ wa. Wait and see nɛ. Oo. Ayi mɔ kúlẹ̀ ló. Fí e xó ɔ́ ɖe ɔ́ ɖíe. Ɖó ényí mɛ e ɖɔ wǎn yí xó nú mɛ bǐ xwí jɛ́n è ko nɔ yí wǎn ná. É kɛ alɔ ma gi. Fí e ɖɔ xó. É jɛ bánu mɔ. Ényí é nya ɔ́, a nya ɖe gbɔ ɖɔ nɛ ɔ́. Kí so yɛ ganjí bó. Dìlẹ́ àdìgbà bɔ nu tó mɛ bɔ ni ɔ. Kí so yɛ ganjí bó. Ényí bokɔ tɔn wɛ nya ni ya bokɔ. Ényí lɔ wɛ, yě ná kan fa. Ɛ du ɖe jí lo nɔ. Un do sɛkpɔ vi nyɔ́ sí gé lɔ lɔ. É do. Wěɖe ɖu, é kplɛ, yě zé kplɛ dina. Nu nyɔ́ ná mi lɔ lé nɛ mɔ. Nu do ganjí. Ŋwlɛnwí ɖe ɖa wɛ ya. Nu do ganjí ŋwlɛnwí lɔ lo nyi ná mi lɛ ɔ. Mi ɖo ná sɔ awo lo mɔ. Walayi, mi ɖo ná sɔ awo lo. Ɖajɛ, mɛ awo ɖajɛ. Xó ɖɔ mi ɖe ɔ mi akpɔn. Hun, mi ná yi nɔ nɛ, ényí mi ná sí te kpódó kpasa tí ɔ́ kpó, bó ná wá yi mɔ Ayǐɖóhwɛɖo ɔ́, ɖó Ayǐɖóhwɛɖo ɔ́, dǎn wɛ sín. Mi ka tunwun ɖɔ lé kpasa tí mɛ atín gán ɖaxó ɖokpó wɛ. Bɔ fí énɛ́, bó ná yi kɔn alɔkpa jí mi anɔ bó ná yi mɔ Ayǐɖóhwɛɖo ɔ́. Bɛ́ ná wá xwé. Yě ní amɔ yɛhwenɔ lɛ́ɛ. Yě ní xɔ ɖɛ ɖ'ayǐ. É má nyí ɖɔ gbé yě nya godo gbɔn adran nya kan dodo mi lɔ se. Nɔ te má ɖɔ nú we. Ayǐɖóhwɛɖo ɔ́, wuntun tɔn lɛ́ɛ ɖo mɛ tí awo wěnɔ lɛ́ɛ mɛ mɛ. Hwɛ énɛ́ è nǎ yi mɔ nukɔntɔ́ ɖaxó ɖě ná. Àwọn yɛ wa nukɔntɔ́ ɖaxó ɖě ná dó awu wěwé, amɔ ɖě lé nyɛ dó gbɔn din é ɖɔhun. Yě ná wá bó ná xo ɖɛ ɖó nǔ ɔ́ jí ganjí, bó ná tunwun lě alɔ jí mi ná zɔn, bó ná yi mɔ mɛ ná xɔ Ayǐɖóhwɛɖo bɔ é ná yí gbe nú mi é ɔ́, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná xo kan énɛ́ ɔ́. É mɔ̌ ǎ ɔ́, é nɔ lé ée gbadé kpódó sɔ́dagidi kpó jɛ kpɔ́ din é ɔ́, agbɔ ajimɔ yi fí énɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ ɖɔ xó ɖěvo ajimɔ. É wɛ nyí, ényí a kpɔ́n é nyí sɔ́dagidi kpódó gbadé kpó din ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ jɛ kpɔ́ é ɔ́, ɖo Agbǒmɛ Káláví sín kan mɛ ɔ́, ɖo gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ényí mǐ wá xweyǐgbe sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, bónú zinkpo ɔ́ è ka ma káká ɔ́, sɔ́dagidi ná ɖɔ mì ná tɔ́n ta flafɔ ǎ é. É ná tɔ́n ta, mɛ ɖé ma wá nyɛ gɔ́. Ó yi ɖɔ mlɔ dɔn gɛngɛn ní wá ɖe ma. Ó dɔn gɛngɛn. Ényí ní wá ɖe ma ɖɛgbɛ. Hǔn o te mí ya nɔ kpɔn ɖó é zɔn ɖó àwọn àpò mɔ. Mí ma gi to ɖɔ gbɛtɔ́ wo mɔ ní kpo lɛ dédé ɔ. Mí ma gi. Fí e ná jɛ yě ɖe, mɛ ɖé ma ko mɛ ɖé mo jɛ yě ɖe dédé wa yi. O sɔ́ fá gidi nɛ ya. O kpasa tí nɛ ya. Ɛhɛn. Donc o te mí ná nɔ ké. Un kpɔn. Sɛ ɖe mɔ é jɛ ɖó nyɛ ná ɖe ɔ. Mí mɔ. Hǔn, sɔ́mi, sɔ́mi, é nɔ lé o. É wá jɛ bɔ ɖó gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖɛ̌mɛnu nabí e ná gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, é hwe. Mi ɖɔ nǔgbó nú mi ɖe, é hwe. Ɖɛ̌mɛnu nabí e ná? Ɖɛ̌mɛnu mú ɖo gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ é hwe. Ɖó gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ má lɛ́. Ɖɛ̌mɛnu, ɖɛ̌mɛnu mú nɛ. É zɔ́ gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ din ɔ́, a mɔ Agbǒmɛ Káláví. Káláví. A mɔ Sɔ́ava. Sɔ́ava. A mɔ Zɛ̌. Gǎnsɔ́xá ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Gǎnjɔ tɔn na. Kútɔ́nu ɖokpó gé ka ɖó ɖɛ̌mɛnu tɛ́nnɛ. Nɛ̌ mú mi lɛ́ ɖó ɖó é? Mǐdɛɛ tɔn ma sukpɔ́ nɛ́. Nabí mǐ kɔn ɖó nya towe Avanu ɔ́, é nyí ɖokpó. É nyí ɖokpó. Epifanu, mlǎxó Epi. Gǎnjɛ lɛ́ mɛ nyí ɖokpó. É nyí ɖokpó. Nya mǐtɔn Jigbenu ɔ́. Jigbenu ɔ́. Mɛ̌ ka nɛ́? Nutayi. Ah, Maki na bi Nutayi o, Nutayi. É ɖo fínɛ́. Nɛ é ɖo fínɛ́. Ɛhɛn. Xɛ bi ɖo. Nya mǐtɔn Sokpɛ́kpé. Sokpɛ́kpé. É bló atɔn. Ɛhɛn. É gɔn yi. Atɔn e ɖě mǐ mɔ lɛ́ɛ nɛ́. Atɔn e mǐ ɖó lɛ́ɛ nɛ́ a? Mi ka ɖo atɔn nɛ́. Mɛ xɔ Godo mɛ nɔ lo. Anya mǐtɔn ɖokpó Godo mɛ a? Mɛ ɖé mɔ ní nɔ nú gɛ́ tɛnmɛ ɖa lo. Baɖa, mɛ ɖé mɔ baɖa, baɖa go lo. Mɛ ɖé baɖa sɔ́ tɛnmɛ a? Mɛ ɖé fínɛ́ Godo mɛ dó a? Nǔ bǐ wɛ a? Ayivɔ́ xo zin. Ayivɔ́ xo zin. É to ɖɛ nɛ. Ayivɔ́ xo zin. Ɛhɛn, élɔ́ gɔ́ ná blɛ́ nɛ. Wà á bɔ ɛmɛ élɔ́ ka é nyɔ́ bɔ. Wọ́n ṣe nyǐkɔ yětɔn ma ka ɖo mi mɔ ɛ mɔ nɛ mɔ ɛ mɔ nɛ. Din ɖɛ̌mɛnu e nyí ɖɔ ée mǐ ɖó énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, kpódó Kútɔ́nu kpó din ka kpɔ́n gǎn sɔ́ xá Ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, kpɔ́n lě e dó agba sɔ é. Bó lɛ́ ɖó ahwan hú nǔ énɛ́ ɔ́, xúlɛ́nu ɔ́. Bɔ mǐ ka wá dě din ɔ́, é hwe ǎ. Ée è wǎ gɔ́ ná din, bɔ é wá sukpɔ́ din ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta sɔ́ja gidi ɔ́ ná ma ahwan hú mɛ ɖě lɛ́ɛ. É ma dó bú, é yi ahwan mɔ, bó ma ahwan mɔ gbó, mí lɛ́ ma ná nɔ é un ɖɔ wa. Bisúta kún lɛ́ mɛ ya wlé xo mí ya wlé xo jí ya wlé xo jí ya ɖó mí dó jǒnɔ mali lɛ́ tɔn ganjí dó jɛ gbɛ gangbe. É ma yi go yi é ɖó te gbangban ɖó tɛ ɖa jí. An bɔ ní di fɔ mí vo fɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, bónú mǎ hɛn mǐɖée lín ǎ o. Mi ná gosín toxó jí. Mi aki mo lɛ mi aki nde. Nyɛ ko sɔgbe nú nǔkíkí ɔ́. A mɔ nukɔn ce fí, a mɔ nukɔn, a mɔ fí lɔ. Ma mu na wa yi wɛ lɔ ki. Un jǎwe, a mɔ fí lɔ yɛ. A tún ma mɔ yi ɔ. A mɔ lɔ tɔn. Wɔ din, wɔ din ɔ́, vo un si ɛnu. Eyi lo ma mo, le ma mo wa yi dide. Eyi mɛ ɖe ni ginu ki mi akpɔ. Hun yɔ, hun yɔ wɛ nu e ba. Maja. A mɔ fí yɛ tɔn yɛ. Lɔlɔ nu ko lɔ na ki lɔ ma tɔ aki lo. Nyɛ ko nu ki yɛ, nyɛ ko nu ki yɛ din lé wɛ tɔn fí lɔ ce wi. E kpo fi. Nya o, nya o jí na. Martin tɔ́ nyí sɛ dó alɔ mɛ bó mǐ nǔnywɛ́ ɖěvo jí gbɔ nǔ e nyí malɛ sín sinsɛn ɔ́ ɖě Mawu dɔn nɛ̌ nyí gbɛn ɖo malɛ sín sinsɛn ɔ́ mɛ ɔ́, Maraxó Cáki ɖo é ná tínmɛ nú mì. Sauvegardons notre terre. Laissons-y germer le grain de paix et travaillons sans relâche pour que le Bénin prospère. Nǔ e ko jɔ wá yi lɛ́ɛ, yékeyéke nǔ nɛ́ lɛ́ɛ jɔ wá yi lɛ́ɛ. Sinsɛn e mǐ sɛn wá yi lɛ́ɛ, Benɛ́ tozɔ́ ɖě mǐ wa wá yi lɛ́ɛ. Mi nú mi ní bó lin tamɛ, bó ná lɛ́ kpɔ́n ɖě ná bɔ d'é wú lɛ́ɛ. Mi nú mi ní bó lin tamɛ. Béninois, c'est Béninois, il est temps qu'on se réveille, levons-nous, levons-nous. Mǐ bǐ cí te azɔ̌ ya lo mɛ, cóbɔ é ná bló xwe 100, Benɛ́ to ná lɛ́ húzú. Mǐ ná bló dotóxwé lɛ́ɛ, bó ná bló azɔ̌mɛxwé lɛ́ɛ. Gbɔn azɔ̌xwé lɛ́ɛ gbɔn ká mɛ, gomɛ toví bǐ se ná mɔ azɔ̌, Benɛ́ toví bǐ cí te. É sɔgbe. Mǐ ní zé Benɛ́ to dó aga. Oganxo, oganxo, mi bǐ wá azɔn kpé lo. Ajala zɛn ɖó te, mi bǐ wá mi ní sɔ́ alɔ dó. Awo, mɛ ɖé ní ma hwe. Ɖó nǔ élɔ́ mǐtɔn wɛ yége, ahwan ní hɔn yi jɛ fílílí. Nǔgbénɔkpɔ́ ní tín nú mǐ bǐ, to mǐtɔn sín nukɔn yi, ní linkpɔ́n nú mǐ bǐ. Conférence nationale ɖé, mǐ bló bɔ to e gbɔn gbɛ mɛ lɛ́ɛ bǐ dó axwá. Démocratie élɔ́ mǐtɔn wɛ nyí, mǐtɔn wɛ nyí. Rendons pour notre cher pays, faisons la promotion de l'excellence, du nord au sud, de l'est et l'ouest, union, paix et solidarité. La main dans la main, construisons la patrie. Levons-nous pour bâtir le Bénin. Bénin ví mi fɔ́n, mi ná bló, mi ná bló. Nǔgbó wɛ, ényí malɛ sín sinsɛn ɔ́, é wɔn mɛ din ɔ́, è ɖo Mawulódɔ ɖu wɛ. Fítɛ́ Mawulódɔ xó ɔ́ ka gosín? Nyɛ kɔn nyi gbɛn. Ée mi mɔ mɛ malɛnu lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖɛ mi nɔ tínmɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nú mɛ. Mɛ malɛnu lɛ́ɛ. Alɔkpó ga wɛ malɛnu. Akinu. Wɛnu nyɛ nɔ kinu gbeɖé. Alɔ gan ɖo ala wa kúba. Wɛnu enɔ azɔn nabí ɛ bɛ́ sín 5 heures wá 19 heures. Hɛn? Azɔn nabí è nɔ kinu? Atɔn. Bɔ un ka xó ɖɔ ba. Ganxixo lé kpó kpó mɛ ɖi ɛ kí. Ka ganxixo lɔ kpó. Non, non, non. Ma wlu nɔ o. Ama gali wa, ama gali la wa gba ɖɔ wa. Awa ɖɔ ilé bɛ ya. Ajima gule sɔnyɛ gule maga. Sɔnyɛ gule maga. Alaji ko de. Alaji nyɛ dɔn sí nukɔn, é ba ɖe bó ná se mi. Ba mɛ tɛn jla mi abi. Nú a ɖɔ nú we a. É ya ná ɖɔ nú we. Oo, Imam Jakiru Amosu, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n, mi fɔ́n ganjí. Mi fɔ́n ganjí a? Eye un bo kó abɔ. Eye mi sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé yě mɛ e ɖo mi kpɔ́n lɛ́ɛ. Ganjí, mi dó miɖée sí atétégbé sɛ́nu mɔ é jɛ ɖo malɛnu lɛ́ɛ sín azǎn ni wá gbé. Ok. Nyɛ wɛ nyí nɔví mitɔn, Imam Shakiru Amusu. Nyɛ nyí imam to é ɖɔ mi nyɔ́ Kplɔ́nyijǐ-alavɔ ɖo Kandoví. Malɛxɔsá Masálásí e kpan ta ɛ. É kpan nukɔn fínɛ́ ɔ́. É kpan nukɔn fínɛ́ ɔ́. Fínɛ́ wɛ nyí imam ɖe. Imam ɖe ɖo fínɛ́ sín 2011. Ah, é wɛ mi ko fínɛ́ bó ɖo nɔ. É wɛ un ko ɖo fínɛ́. É xo gan 5 lě ɔ́, mi dó zǒgbé ɖɛ ɔ́ jí bó wá xwe gbé ɔ́. Amɔ bɛlɛ sɔn léweléwe afɔ 11 gɔ́ káká wá jɛ léweléwe afɔ 21 gɔ́ mɛ dídí. É ɖó owe awo bɛ yi nɛ ma. Owe awo ɖíe gbɔn é wò nyi limamu li. Ganjí. O, é xlɛ́ ɖɔ lé é nɔ xo ɖɛ ɖagbe dó, é nɔ xo ɖɛ sín. É ɖe xlɛ́ ɖɔ é nɔ byɔ́ kplɔ́n é ɖe xlɛ́ ɖɔ é nya Maka é dɛn. Xó ɖɔ nú we ɖe ɔ́ ɖíe. Ní xo ɖɛ sín ɖe ɔ́, é nɔ xo ɖɛ sɛ́ dó Kplɔ́nyijǐ-alavɔ. Gbangban gbidi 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 mɛ mɔ nɔ fífá ɔ ɖó kplɔ́n aga la ko tɛmɛ. Mɛ nɔ nyi hwan ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ o gbɔn ná mɔ tɛmɛ. É ma nyi Alaji alɔ tɔn gbɛ wa. É mɛ Alaji jɛ ma nyi mɛ ma nyi Alaji. Nyɛ é tun nyɛ o. É tun nyɛ o. Jɔwɔ mɛ dɔ mi ní dɔ wɔ la bɔ. Bla Shakiru. É ɖɔ Mawuludu. Étɛ́ ɖɔ lé? Étɛ́ ɖɔ lé mɔ̌ ɖo malɛ sín sɛn? Ntɛ́ nyi? É ná cɛ nú mi. Bɔ mi ylɔ́ mi wá gba xé sá. Gbalagada jí mi wá ma. É ná cɛ nú mi ɖɔ nǔgbó wɛ. Yě ɖɔ Mawulud. Káká égbézángbe din ɔ́, yě férié. Tawun bɔ xɔsu un ɖɔ mlɔmlɔ mɛ lɛ́ɛ kplé nɔ sɔn mɛ nya su quoi. Et c'est payé. Nǔ e ka nyí Mawulud ɔ́, arabe gbe mɛ wɛ. Mawulud, commémoration de la naissance du prophète Mohammed. C'est-à-dire, jijigbe, azǎn e gbe yě ji wɛnsagun mǐtɔn Muhammad ɔ́, Mahomet ɖe ɔ́, azǎn énɛ́ ɔ́, yě ná célébrer. Ɖi anniversaire. Bɔ ná flín ɖě è nɔ bló Noël gbɔn bɔ ɖɔ Jezu sín jijizangbe. Mɔ̌ wɛ Mawuludu énɛ́ é nyí, nǔ e ɖo Mawuludu ɔ́ nyí wɛ nɛ́. Mi ka zé Islam mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ gbe ma ɖo kpɔ́ ɖo Mawuludu énɛ́ jí. Mi ná mɔ nǔɖé wɛ zɔ́n bɔ gbe ma ɖo kpɔ́ ɖ'é jí ǎ. Yě mɛ bǐ xwíí cɔ́ tunwun ɖɔ lé. Ma lě nu ɖó mi ma. O nǔ énɛ́ ɔ́ ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔtɔ́ émítɔn. O é wɛ ji azǎn énɛ́ jí ǎ. É ná cɛ nú mi nú xó e mi kanbyɔ́ ɔ́. Nǔ e zɔ́n bɔ gbe ma ɖo kpɔ́ ɖ'é jí ǎ. Islam nyí sinsɛn ɖé ɔ́, é nyí ɖɔ è nɔ cí te bo nɔ bló nǔ e jló mɛ ǎ. Bɔ a cí te nǔ e wá tamɛ nú we ɔ́, a bló, nǔ e jló we ɔ́, a bló. Islam nyí mɔ̌ ǎ. Nǔwiwa Islam tɔn lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, mǐ ɖó wěgbó we ɖé lɛ́ɛ. Nyí Coran kpódó Hadith, xó e Mahomet ɔ́ ɖésú ɖɔ kpó. É wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ hadith. Xógbe Mahomet tɔn lɛ́ɛ ɖo wěgbó lɔ mɛ. Coran mɛ ɔ́, xó Jiwheyɛwhe tɔn direct, xó e Mawu Ala ɖɔ é ɔ́, ɖo Coran mɛ ɔ́, nǔ nukɔntɔn ɖé jí mǐ nɔ nɔ te ɖo nɛ́. Ɖiɖe Benɛ́ ɖe din ɔ́, yě nɔ ɖɔ constitution. Bɔ nɔ ɖɔ sɛ́n dodó. Bɔ mɛ e wa nǔɖé ɖo Benɛ́ din, bó ma xwedó sɛ́n dodó ǎ, éo, é cí nǔ wa wɛ. É ná mɔ fí e é ma jló éyɛ́ ɖe dó ǎ. Mɔ̌ wɛ Islam ɔ́ ɖésú nyí nɛ́. Islam ɔ́ ɖo tito. Donc ɖo wěgbó énɛ́ ɔ́, dali ɔ́ é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Coran, Al-Qur'an. É wɛ Coran ɖě mi nɔ ylɔ́ Coran. Al-Qur'an. Al-Qur'an. Wěgbó ɖokpó nɛ́. Wěgbó wegɔ́ wɛ ɔ́, é wɛ nyí xó e Coran énɛ́, é wɛ nyí xó e gosín Jiwheyɛwhe ɖe direct, révélation. Coran mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ wɛnsagun e jɛ nukɔn wá yi lɛ́ɛ ɔ́, Jésus wɛ a, Moïse wɛ a, ɖokpó ɖokpó yětɔn ɔ́, lě e wa azɔ̌ gbɔn bǐ ɔ́, lě e wa azɔ̌ gbɔn din ɔ́, é ɖ'é mɛ. É ɖo Coran énɛ́ mɛ. Mi ná mɔ mɔ̌ ɖo Coran énɛ́ mɛ. Wegɔ́ ɔ́, é ɖɔ mǐ ba nǔ ɖé ɖo Coran mɛ bɔ mǐ ma mɔ mɔjɛmɛ tɔn ǎ, mǐ nɔ lɛ́ kɔ wá xó e wɛnsagun Mahomet ɔ́ ɖɔ é ɔ́, bɔ ná mɔ mɔjɛmɛ tɔn. Ɖó xó ɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́ nyí lǒ ɖo Coran mɛ. Mǐ sixú ɖó mɔjɛmɛ tɔn adavo ɖě Mahomet tínmɛ nú mǐ gbɔn ɔ́. Eyi mǐ ná ɖo awa nú gɛ. Nǔ we jí ɖě. Owo go, owo go ko. Voilà. Nǔ we jí ɖě Islam é nɔ te dó lɛ́ɛ nɛ́. Sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛɖé zé tito ɖé wá, bɔ mǐ ma bo ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ǎ. Nǔɖé wɛ bɔ é jɛ agɔ dó tito we énɛ́ lɛ́ɛ. Mǐ ná yí ǎ. Mǐ ná yí ǎ. Mǐ ná yí mɔ̌ ǎ. Donc fínɛ́ wɛ Mawuludu ɔ́ sín xó bɛ́ sín. É ɖɔ mǐ kpɔ́n Mawu sí Ala ɖésú sín xógbe mɛ ɖo Qur'an mɛ ɔ́, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما فرطنا في الكتاب من شيء. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Mawu ɖɔ nú mǐ ɖo xwégbo wěwé Qur'an tɔn mɛ ɔ́ ɖɔ que é ma tín nǔɖé bɔ émí ma kɛ nǔɖé wú ɖo Qur'an mɛ. Nǔɖébǔ ma ɖo gbɛ mɛ fí bɔ bɔ Mawu gɔn nǔ kɛ d'é wú ǎ. Mawu gɔn nǔ kɛ d'é wú ǎ. É ma tín. Mi zé domaine ɖěbǔ ɔ́, économique wɛ a, politique wɛ a, social wɛ a, nǔɖé wɛ a, mɛ e lɛ aga nɛ̌ yě ná gérer gbɔn, mɛ e jajo ɔ́ nɛ̌ yě ná régler compte gbɔn, mɛ e ɖó nǔvú ɔ́ nɛ̌ yě ná régler compte gbɔn, yě ná da asi ɔ́ nɛ̌ yě ná bló gbɔn, yě ná wa ajɔ̌ ɔ́ nɛ̌ yě ná bló gbɔn. Mɛ e fi tokwɛ́ ɔ́. Nɛ̌ yě ná gérer gbɔn. Nǔ e lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, Mawu ɖɔ: ما فرطنا في الكتاب من شيء. É ko kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wú ɖ'é mɛ. Nǔɖé ma tín bɔ Mawu ma kɛ nu d'é wú. É wɛ dá mǐ, é wɛ nyɔ́ mǐ wú. So mǐ wá mɔ Mawuludu énɛ́ ɔ́, mǐ kpɔ́n Qur'an mɛ sín fí ɖě bɛ́ sín káká jɛ fífó din ɔ́, yě ɖɔ xó ɖó Mawuludu énɛ́ wú ǎ. Ɛ xó tɛ́ wútu mɛ wlán xó lɛ́ɛ wɛ ɔ́? Din bɔ akpá étɛ́ wɛ? Un jǎwe, un fó xó ce ǎ, ná tínmɛ nú mi wú. Yě kɛ nu d'é wú ǎ. Mǐ kpɔ́n Qur'an mɛ din ɔ́, fí ɖé bɛ́ sín káká jɛ fí ɖé fó din ɔ́, yě kɛ nu dó Mawuludu wú ɖɔ a ɖiɖe yě kɛ nu dó nǔbíblá. Nǔbíblá ɖě mǐ nɔ blá din ɔ́, yě kɛ nu d'é wú ɖo Qur'an mɛ, Ramadan. É ɖo Qur'an mɛ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mi o yisenɔ lɛ́ɛ e mi, é nyí dandan mɛ ná mi nǔbíblá. Ɖiɖe nyí dandan mɛ ná mɛ e jɛ nukɔn ná nú mi lɛ́ɛ, nú mi wú lɛ́ɛ ní dó nyí mɛ e ná se tó nú Jiwheyɛwhe. Ɖěe è nɔ hu sɛ́gbɔ́ gbɔn din ɔ́, Tabaski, é ɖo Qur'an ɔ́ mɛ. Nǔ e lɛ́ɛ bǐ ɖ'é mɛ, é wɛ nyí xwe ɖě mǐ lɛ́ɛ mǐ nɔ ɖu ɔ́. Tabaski ɖě nyí we légal, ɖě ɖo wěgbó mɛ ɔ́, ɖě Mawu kɛ nu d'é wú ɔ́, ɖě Anabi kɛ nu d'é wú ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo wěgbó mɛ. Yě kɛ nu dó nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé wú ɖo wěgbó ɔ́ mɛ. Donc mɔ̌ wɛ é ná nyí gbɔn. Donc Mawu kɛ nu dó nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé wú nú mǐ. Fí ɖé Mawulidi nɛ́ wá tɔ́n jí din ɔ́, Alukuran kɛ nu d'é wú ǎ. Bɔ nɛ̌ bɛ́ gbɛn? Mawu ɖésú kɛ nu d'é wú ǎ. Mawu kɛ nu d'é wú ǎ. Wɛnsagun wiwe Muhammad صلى الله عليه وسلم, éyɛ́ ɖésú kɛ nu d'é wú ǎ. On ne peut pas être royaliste que le roi. Din ɔ́, nɛ̌ wɛ Mawuludu ɔ́ ka bɛ́ gbɔn? É wɛ un ɖo títínmɛ nú mi. Anabi e sín, mɛ̌ wɛ zin nyɔ́ Anabi wú mɛ kpó e kpó zán lɛ́ɛ? Anabi ɖe, Anabi Isa wɛ a? Mahomet, Mahomet. Mɛ̌ gǎn nyɔ́ Mahomet wú famille tɔn lɛ́ɛ? Mɛ̌ gǎn nyɔ́ Mahomet mɛ e kpó e kpó ɖiɖe ɖɔ que mɛ ɖé lɛ́ɛ vɔ ɖe din ɔ́, yě lɛ́ vɔ nyɔ́ Jesu wú Matthieu lɛ́ɛ, Jacob lɛ́ɛ, Jean lɛ́ɛ. Awa yi. Mɛ kpó e kpó wa azɔ̌ tlɔlɔ lɛ́ɛ nɛ́. Mɛ kpó kpó wa azɔ̌ tlɔlɔ lɛ́ɛ nɛ́. Anabi ɖésú ɖó mɛ e kpó e kpó wa azɔ̌ tlɔlɔ lɛ́ɛ. É ɖó mɛ e wa azɔ̌ xá ɛ lɛ́ɛ. Ɖi Abubakr, ɖi Usman, ɖi Ali, kalifa étɔn lɛ́ɛ, sɔhába étɔn lɛ́ɛ, compagnon étɔn lɛ́ɛ, disciple étɔn lɛ́ɛ. Ɖɔ hwenu ɖé Anabi wá yi ɔ́, Mawu ylɔ́ ɛ ɔ́, mǐ ma mɔ ɖo temps ɖé kpíkpé mɛ, ɖo hwe ɖé kpé bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě ba yi, yě ɖu Mawulud. Yě zé Anabi sín anniversaire jijizángbe ɖó te bó célébrer. Mǐ mɔ ɖo temps mɛ mɔ̌ ǎ. Mɛ e mɔ Anabi lɛ́ɛ, mǐ mɔ ɖo mɔ̌ ǎ. Donc nǔ ɖokpó ɖé mǐ mɔ ɖo temps mɛ wɛ nyí ɖɔ que Anabi ɖésú ɔ́, chaque lundi ɔ́ é nɔ blá nu. Chaque jeudi é nɔ blá nu. Bɔ yě wá kanbyɔ́ ɖɔ yɛ wɛnsagun wiwe Muhammad صلى الله عليه وسلم, étɛ́ hɛn nubíblá chaque lundi, chaque jeudi? É ɖɔ lundi wɛ yě ji émí ɖe. Lundi wɛ nyí jijizángbe émítɔn. Mɛ mɔ ɖɔ émí Azǎn lundi nɔ ji e ji lé. É wɛ zɔ́n bɔ é nɔ blá nu. Mɛ mɔ ɖɔ émí yí wǎn nú Mahomet bó ján célébrer tɔn ní nɔ blá nu ɔ́ ɖésú. Ɖo tɛ́nígbe lɛ́ɛ. Ɖo lundi tɛ́nígbe lɛ́ɛ. Donc nǔ e Anabi mǐ mɔ ɖo temps mɛ, é wɛ nyí bɔ mǐ ɖo bǐbló wɛ nɛ́. Donc nǔɖé Mawuludu sín histoire ɖe gbɔn ɖo islam mɛ ɔ́, éyɛ́ nɛ́ légal, parce que yě ná ɖɔ xó ɖé ɖo islam jí ɔ́, mǐ nɔ yi cadre juridique. Nǔ e zé xó ɔ́ dó te ɔ́, Mawu wɛ ɖɔ a, Anabi wɛ ɖɔ a. Donc énɛ́ nɛ́. Fítɛ́ ka wɛ Mawuludu wá bɛ́ sín din? Fí ɖě xó ɔ́ ɖe nɛ́. Yě bɛ́ fún tété káká bɔ ɔxɔsú dó ɖɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ sɔn mɛ. Fí ɖě Mawuludu bɛ́ sín ɔ́, ná mɔ ɖɔ cóbɔ Anabi wá yi gúdo ɔ́, 8e siècle lɛ́ɛ, ɖě Anabi wá yi gúdo ɔ́, axɔ́lú ɖé wá tite, bó ɖɔ ah, fí ɖě nǔ lɛ́ɛ ɖe gbɔn din ɔ́, é jɛ ɖɔ yě ní célébrer Mawulud. Mɛ ɖé lɛ́ vɔ ɖe, hwenu ɖě Anabi wá yi, mi mɔ ɖɔ Cóbɔ è nǎ succession Anabi tɔn ɔ́, é hɛn hwinnya hwinnya. É hɛn hwinnya hwinnya, é hɛn hwinnya hwinnya kpɛɖé wá. É wɛ zɔ́n bɔ ɖo kalifa lɛ́ɛ hwenu ɔ́, histoire ɖé mɛ kpó mǐ nywɛ́ wɛ. Donc mɛ ɖé lɛ́ɛ wá ɖe ɔ́, yě nyí xodótɔ́ Anabi sín vǐ nyɔ̌nuví ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Fatima. Fatima, Anabi ɖó vǐ nyɔ̌nu ɖokpó, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Fatima. Xodótɔ́ Fatima énɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, fínɛ́ wɛ yě ɖe, é nyí ɖɔ que yě ná nɔ célébrer jiji tɔ́ tɔn tɔn. Jiji tɔ́ tɔn tɔn. Bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí kpɔ́n ɖé wú, yě zé kpɔ́n ɖé wú ɖi ɖě è nɔ bló Noël gbɔn ɖɔ wɛ ɔ́, é cí ɖɔ nǔjíjló wɛ. Mi mɔ nǔjlómɛ ɖɔ a nɛ̌ nɔví mǐtɔn katolíki lɛ́ɛ abǐ chrétien lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɛ nɔ célébrer Jésus ɔ́, nɛ̌ wɛ mǐ wu musulman lɛ́ɛ ɔ́, ma ná célébrer Muhammadu gbɔn wɛ a jí? Alors que yě kpɔ́n célébration Jésus tɔn Noël ɔ́, é ɖo Bible mɛ ǎ. Yě kpɔ́n mɛ e nyɔ́ Bible ganjí ɔ́. Ganjí, é ɖo Bible mɛ ǎ. Mɛ e kpɔ́n Bible ganjí ɔ́, nǔ ɖokpó lɛ́ɛ wɛ. É wɛ akɔta ɖé lɛ́ɛ, groupe ɖé lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ zé cité bó ɖɔ que Mawu ɖɔ mɛ ná bló ɖiɖe è nɔ bló célébration, mɛ nǔ énɛ́ tɔn, anniversaire Jésus tɔn gbɔn, nǔjlómɛ wɛ un. Nǔjlómɛ wɛ. Bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jlómɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nɔ wá hɛn mɛ lɛ́ɛ káká bɔ yě nɔ jɛ agɔ nú Mawu. Donc, il est important de souligner que Mawu ɖɔ nǔ e bló é ɖe ɔ́, é ɖo wě ɖé mɛ ǎ. É ɖo nǔɖé mɛ ǎ, mais nǔ e mǐ ná tunwun ɖɔ jijizán gbe Anabi tɔn ɔ́, gbe ɖé yě ji ɔ́, il est vrai, azǎn gbe yě ji tawun ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ lundi wɛ. Mais lundi ɔ́, ɖo sun e mɛ mǐ ɖe, Rɔbiwul Awal sun ɔ́ mɛ wɛ mǐ ɖe din. Sun ɔ́ mɛ ɖíe mǐ ɖe. Sun ɔ́ mɛ yě ji Anabi ɖe nɛ́. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ 12, mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ 10. Gbe ɖokpɔ́ ɖo date ɔ́ tawun wɛ ǎ. Mi mɔ a? Gbe ɖokpɔ́ ɖo date ɔ́ jí tawun wɛ ǎ. Mais sun ɖě mɛ yě ji ɖe ɔ́, gbe ɖokpɔ́ ɖo sun ɔ́ jí. Bó tunwun ɖɔ sun lě mɛ wɛ yě ji Anabi wa Mohammed, gigo dǒná Jiwheyɛwhe tɔn ní tín dó é jí. Mi mɔ a? Mais date ɔ́, é tunwun ǎ bɔ mɛɖé nɔ wá choisir égbézán gbe din bó ɖɔ gbe égbé wɛ yě ji Anabi dó titewungbe ɔ́, mǐ ná célébrer nú wǎnyíyí ɖě yě yí nú Anabi wútu. Mi mɔ a? É wɛ zɔ́n bɔ clan ɔ́ ɖo we. Clan ɔ́ ɖɔ que nǔɖé Anabi ma ba yi ǎ. Mi kún ná bló. Bɔ mi lɛ́ɛ ján bló ǎ. Mɛ e ján bló lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɛ wǎnyíyí ɖě yě ɖó nú Anabi wa Muhammad. Parce que Anabi ɖɔ que nǔ e mi ma bló ǎ, mɛɖé ní ma bló. É ɖɔ mɔ̌. É ɖo sɛ́n ɔ́ mɛ. É ɖɔ nǔ e mi ma bló ǎ, mɛɖé ní ma bló. Mais nǔnywɛ́tɔ́ Islam tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě wá cí te bó ɖɔ que nǔ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ Anabi ma ba yi ǎ. É ɖɔ mǐ ná ba yi bó ná jlá nǔ ɖó ɔ́, bɔ é ma tako nǔ e Anabi ɖɔ ǎ, bó ma sɔ́ tako nǔ ɖe Mawu ɖɔ ǎ, mǐ hɛn mǐ ná bló. É wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ bidiyatu hasana. Nǔ ɖé mǐ dó te. Bidiyatu hasana. Nǔ e ma ɖo sinsɛn mɛ bɔ yě dɔn wá bó ná jlá nǔ ɖó. A mɔ ye. Bɔ é ka nyí nǔ ɖagbe. Bó ka nyí nǔ ɖagbe. Si mɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ mɛ ɖo Mawulidu bló lɛ́ɛ din ɔ́, ali énɛ́ jí wɛ yě dɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ yě dɛ nɔ te dó din. Bɔ mɛ e xwedó Fatima hwenɛ́nu lɛ́ɛ wɛ ka zé xwe ɔ́ ɖ'ayǐ. Bó wá zé xwe ɔ́ ɖ'ayǐ. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ yě, xwe énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ yě dɛ nɔ din. Bó ɖɔ mɛ ná ba yi Mawulidu, bó ná célébrer Anabi, bó ná ɖe wǎnyíyí ɖě yě ɖó nú Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Énɛ́ jí wɛ yě ɖe. É ɖɔ mǐ ná kpɔ́n Coran mɛ ɔ́, hadith mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ǎ. É nyɔ́. Fí énɛ́ ɔ́ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ lé, din ɔ́, ée ka ná flín jiji ɔ́ gbɔn alɔkpa énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, azɔ̌ ntɛ́ lɛ́ɛ wɛ è ka nɔ bló ɖo azǎn énɛ́ ɔ́ jí ɖo malɛ sín sinsɛn mɛ? Nǔ ɖe nɛ̌ nɔ nyí gbɔn? Nǔ e mǐ ná tunwun nyí ɖɔ que il est important ɖɔ égbé sín azǎn jí lɛ́ɛ din ɔ́, bó nyí Mawulidu ɔ́, mǐ besoin dandan bó ná bló commémoration ǎ. Mais mǐ ná bló flín nú vǐ lɛ́ɛ, asi mǐtɔn lɛ́ɛ. Par exemple, vendredi e wá yi ɔ́, ɖo masálásí nyɛ tɔn, nyɛ ɖɔ xó dó Anabi jí. Mǐ ná flín, é nyí événement. Yě ná dó kpin tan Anabi tɔn, nú vǐ lɛ́ɛ bɔ yě ná tunwun. Yě ná tunwun sinsɛn mɛ e ɖe ɔ́, mɛ e jí Mawu zé sinsɛn ɔ́ gbɔn ɔ́, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mawu ɖɔ émí ma sɛ́ dó Anabi, émí sɛ́ Anabi dó nú ní dǒná kíkɛ́ nú gbɛ lɛ́ɛ kpó kpákpátá. Ɖo Coran mɛ din ɔ́, Jésus din ɔ́, wa rasulan ila bani Israil. Vǐ Israël tɔn lɛ́ɛ wɛ è sɛ́ yɛ dó. Bible mɛ ɖésú mɔ̌ wɛ é ɖe gbɔn nɛ́. Que nɛ̌gbɔ́tɔ́ Israël tɔn lɛ́ɛ wɛ è sɛ́ mi dó. Mais Anabi xe wó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, Mawu ɖɔ nú mì ɖɔ: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Mawu sɛ́ dó gbɛ lɛ́ɛ kpó kpákpátá bɔ ní yi. Nyɛ din ayizɔnu wɛ nyɛ nyí. Anabi ɔ́ Arabunu wɛ. Nyɛ nyí ayizɔnu din ɔ́, nyɛ nyí imam. Nyɛ nyí xodó anabi tɔn. Gabalinu é ɖo Mali, é nyí musulman. Nǔɖénɔ é nyí musulman. Mi kpɔ́n. Glɛnsinu é nyí nǔɖé, mɛɖé é nyí nǔɖé. Nyɛ ɖě nyí ayizɔnu din ɔ́, un se anabi ɔ́ sín gbe. Un kpɔ́n anabi ɔ́ sín wěgbó. Nɔ ɖɔ anabi ɔ́, é ɖɔ nyɛ ma ɖɔ nú mɛɖé ɖɔ ayizɔgbéjí wɛ nyɛ tlɔ́n ǎ. Bó wá yi imam ɖo mɛɖé ma gí ǎ. Mɛɖé ma ná dɔn. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dǒná e ɖo sinsin ɔ́ mɛ nɛ́. Dǒná anabi ɔ́ tɔn, mɛ e yí se nɛ́ ɔ́, é ná mɔ hǐnhɔ́n, é ná mɔ dǒná Jiwheyɛwhe tɔn énɛ́ ɔ́. Donc nǔ e mǐ ná ba nyí ɖɔ que mǐ ná flín wɛnsagun nɛ̌ é ji gbɔn, tɔ́cyɔ́ví wɛ. Adɔgo tɔn wɛ nɔ tɔn ɖe, bɔ tɔ́ kú. Anabi lɔ. Anabi ɔ́. Muhammadu nɛ́. É ma nyɔ́ tɔ́ tɔn. Hwenu yě ji gúdo ɔ́, xwe 6 après ɔ́, nɔ ɔ́ ɖésú kú. Ataví tɔn gɔ́n wɛ é nɔ. Mi mɔ ɖě anabi zán gbɛ gbɔn, ɖě bló gbɔn nɛ́. Hwenu é ka ɖo gbɛzán ɖo mɛ e mɛ ɖo Kurɛ́shi tɔn lɛ́ɛ ɖo Maka tomɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ nyɔ́ ɖɔ mɛ élɔ́ gbɛtɔ́ mɛ jɔmɛ wɛ, nǔgbóɖɔtɔ́ wɛ. Gbɛtɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ dun الصادق الأمين. Malgré mɛ e mɛ é ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mayisenɔ titewungbe lɛ́ɛ wɛ yě nyí. Vodúnsɛntɔ́ téwúngbéjú wɛ yě nyí. Bɔ anabi nɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, cóbɔ vodúnsɛntɔ́ téwúngbéjú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe kúnnu ɖɔ que anabi énɛ́ ɔ́, gbɛtɔ́ nǔgbó wɛ, gbɛtɔ́ xójɔxóɖɔtɔ́ wɛ. Ná ná mi gbɛjlá ɖokpó. Gbe ɖokpó, nǎxwé nyɔ̌xónɔ ɖé, é zé nakí ɖó ta bo ɖo yiyi wɛ. Ɖě ɖo yiyi wɛ ɔ́, agbɔ̌ kpé, anabi wá kpé, صلى الله عليه وسلم. Hwenɛ́nu ɔ́, é cɛcɛ bɛ́ azɔn nɛ́. É wá kpé nǎwe ɔ́, é wá zé nakí ɔ́ ɖɔ: Ah, mama, mama élɔ́ din ɔ́, nyɔ̌xónɔ wɛ mɛ. Anabi wá zé agban ɔ́ sín ta n'i, bó zé dó ta, bó xodó nǎwe ɔ́ káká yi xwé tɔn gbe, bó wá zé agban énɛ́ ɖ'ayǐ, wá zé nakí énɛ́ ɖ'ayǐ. Nǎwe ɔ́ wá ɖɔ n'i ɖɔ: Ah, yɛ jɔwunjɔja e, un já ɖɔ xó ɖokpó nú we. É ná cɛ nú we, nǔ e a ba nú mì din ɔ́, é víví ná mì. Xó ɖě un já ɖɔ nú we ɔ́, vǐ ɖé wá tomɛ din, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mahomɛ. Anabi Muhammadu è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mahomɛ. É ka tunwun ɛ wɛ a? É ka tunwun ɛ wɛ a? Bɔ vǐ ɔ́ ka hɛn sinsɛn ɖé wá. Ma byɔ́ sinsɛn ɔ́ mɛ gbeɖé ó mɛ. Ma xodó sinsɛn tɔn ó mɛ, bó jó nǔmɛsɛn lɛ́ɛ dó mɛ. Ɖě é ɖɔ xó kpó anabi yi agbɔ̌ jí, bó wá ɖɔ vǐ e xó ɖɔ é ɖe ɔ́, é wɛ nyɛ nyí Mahomɛ lɔ, nyɛ Mahomɛ lɔ ɖíe. Ah, nǎwe ɔ́ ɖɔ: Yɛ nyí Mahomɛ a? Kpó walɔ e a wɔ din kpó, nyɛ ɔ́, un byɔ́ sinsɛn towe mɛ. É ɖɔ nǔ mɔ jijɔ e zán ɔ́ dó mɔ ɖagbe nú nǎjínɔ ɔ́ nɛ́. A mɔ nukúnnú jɛ wú a? Jijɔ e zán ɔ́, é ná xlɛ́ ɖagbe. É ɖɔ lé o sinsɛnzɔ́watɔ́ mǐtɔn égbé tɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ná wa nǔ gbɔn mɔ̌ wɛ nyí ɔ́. Amɔ̌ ɖɔ lé mɛɖé ná tɛ kɛ nu bó ɖo xó ɖɔ wɛ, bó ɖo xó ɖɔ hwɛ̌ có bɔ è nǎ xwedó bɔ byɔ́ sinsɛn mɛ. Ganjí, jijɔ énɛ́ ɔ́, jijɔ xó wɛ Mawu zé bó ɖó ɖe kúnnu nú anabi énɛ́ ɖo Koran mɛ. Anabi ma ɖó gǔ ɖé nɛ́, é ma ɖó xwé ɖé nɛ́. Vǐ e é ji lɛ́ɛ bǐ wɛ kú cóbɔ é kú hǔn. Nyɔ̌nu ɖokpó wɛ kpowun, vǐ ayizɛ́n abǐ tɛ́nwe e é ji lɛ́ɛ kpó wɛ kú ɖo nukún tɔn mɛ. É ɖó gǔ tí ǎ. Anabi ma nyí adɔkunnɔ nɛ́. Mais nǔ ɖokpó ɖě Mawu Ala gbɛɖótɔ́ Jiwheyɛwhe ɔ́ zé bó dó kpitan tɔn ɔ́, é wɛ nyí jijɔ. وإنك walɔ, walɔ tɔn. عظيم. É ɖɔ mɛ kpó ná ɖyɔ́ jijɔ mǐtɔn ɔ́, to ɔ́ ná fá hǔn. Walɔ wɛ. Wɛ mɛɖé ná xodó anabi ɔ́, azán jijɔ ɖagbe. Ényí ɖɔ mɔ ɖɔ sɛ́ni mɔ mi ye ma lin lɛ lé gɛ́dɛ́ mi ná do xodo anabi mɔ tɔn Muhammadu tɔn yɔ, pé mi ɖo ná ɖo ɖagbɔ wa gbɔn ká mɛ go mɛ. A bo kpɔ́n xó e anabi ɖɔ nú mi bó. Ganjí. Anabi ɖɔ mɛ nyí voisin towe, bó ɖo akpá towe, é tɛ nyí vodúnsi ɔ́, bó tɛ nɔ kɔn ami vɔvɔ ɖó vodún jí ɔ́, wɛ ɖó acɛ bó ná ɖu nǔ bó mlɔ́ ayǐ bɔ é ná dɔ́ xúvɛ́ a? A ɖó acɛ bó ná ɖu nǔ bó mlɔ́ ayǐ bɔ é ná dɔ́ xúvɛ́ a? Anabi ɖɔ nú mi ɖɔ mǐ ní sí kanlin lɛ́ɛ. Kanlin. É kpɛn ɖé mǐ mɔ nɔ ɖo aglǔza gbɔn ǎ. É ma nyí ɖɔ mǐ ná mɔ aglǔza bó ná zé hwǎn, bó ná nyi dó aglǔza, bó ná zé kpo, bó ná dlɛ́n ɖó aglǔza, anabi ɖɔ mǐ ní sí kanlin. É nyɔ́ wa, mǐ ná wuli bó ná yě tɔn lɛ́ɛ. Anabi énɛ́ nɛ́. Walɔ wɛ zɔ́n bɔ anabi din ɔ́ mi kpɔ́n des milliers de fidèles, milliards de fidèles sur la terre, sur la planète. Walɔ tɔn wɛ zɔ́n, mɛ ma ɖó kwɛ́, Arabu gletanu. Wɛnsagun ɖé wɛ, é ma nyɔ́ wlán, é ma nyɔ́ kan. Nɛ̌ bɛ yɛlɛ o mɛ yi. É sín walɔ ɖagbe ɖě Jiwheyɛwhe zé n'i. Mawu zé jó n'i ɖɔ é yi ná yi ɖó ɖu ɔ́. Gbɛ lɛ́ɛ kpó kpákpátá é ná xodó e. Donc Mawulidi ɔ́, é ɖɔ mɛ ján bló commémoration Mawulidi ɔ́, ní zán jijɔ ɖagbe, walɔ ɖagbe. Wɔ nyí malenu, a nyí musulman bó ɖo Mawulidi Mawulidi ɖɔ wɛ, bó ɖo nɔzo towe sín vɛ̌ ná ɖó wɛ, bó ɖo nɔzo towe sín nǔ hɛn gblé wɛ. A ma ba ɖɔ nɔzo towe ní mɔ ɖagbe. Islam ɔ́ paix wɛ. Walɔ ɖagbe. Ayi malenu bó amɛ hu wɛ gbɔn te, amɛ hu wɛ gbɔn te. É sɔgbe xá malenu sín sinsɛn a? Gblé wa wɛ. È ɖó ná xodó anabi ɔ́, nɛ̌ anabi zán gbɛ gbɔn. Anabi ɔ́, nɛ̌ da asi gbɔn, a nǎ byɔ́ nɛ̌ bló tito tɔn lɛ́ɛ gbɔn, a nǎ byɔ́ nɛ̌ nɔ gbɛ̌ mɛ gbɔn, a nǎ byɔ́ nɛ̌ nɔ to mɛ gbɔn, a nǎ byɔ́. Donc walɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ égbézángbe ɔ́, mǐ ná flín ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe. É nyí dandan ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ bló nǎ dó mi sɔ lě sí azɔ̌ wiwa, bɔ è nɔ xo hǔn, bó nɔ ɖa nǔ, bó nɔ jɛ ayǎ, bó nɔ bló nɔ. Xwe we ɖě mǐ ɖó ɖo Islam mɛ lɛ́ɛ ɔ́, éyɛ́ ní ko ɖɔ nú mi nɛ́: Ramadan, Tabaski. Et après, vendredi, les jours de vendredi. Bɔ mi nɔ nya sinsɛn mitɔn, mi nɔ xo ɖɛ mitɔn. Mi nɔ xo sinsɛn, nyɛ ɖo côté ɖě un ɖe ɔ́, côté ɖě ɖɔ que Mawuli ɖɔ Anabi ma ba yi. Mɛ mi ma kpé, ɖe Anabi ma ba yi. Nu mi ma wo kpé nǔ e ɖɔ nú mi ɖɔ mi ní ba yi lɛ́ɛ wú. Bó ka lɛ́ tɔn ɖě ma ɖɔ mi ní bló alɛ mi ná lɛ́ tɔn. Mi gbɛtɔ́ nɔ dó tagba nú ɖe. Nǔ e Anabi ɖɔ mi ní ba yi lɛ́ɛ ɔ́, mi ko kpé wú bǐ bó ba yi ǎ. Bó ka lɛ́ tɔn ɖěvo wá. Bó lɛ́ tɔn ɖěvo wá. Donc fondement Mawuli ɖɔ ní ɖo clair ɖo ta mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɖɔ fondement Mawuli ɖɔ tɔn éyɛ́ nɛ́. Eyɔn. Yě ní ma attribuer nú Islam o. Ɛ na jɛ ɖe ɖo ganmɛ zɔn mi wa mɔ. Abɔ ko mu ɖɔ na kaka o clair ɖe. E yi ga ɖe. E jɛ kpikpa Benɛ́ to ɔ́ tɔn. E jɛ kpikpa, e jɛ gbɛ ɔ́ bǐ. Gbɛ ɔ́ bǐ, e nyí Benɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ. Bon, gbɛnu ma ɖɔ ni. E yi ga ɖe gbɛ ɔ́ bǐ. Un se o télé, bɔ to ɖé to ɖé mɛ ɔ́, n bɛ azɛn gbé tɔn jí lɔ. Yě ɖɔ yě nɔ sɔ́. E bló élɔ́ égbé din ɔ́, sɔ e ná hɔn ɔ́, yě mɛ ɖo Niger to ɔ́ mɛ abǐ nɔ yě jɛ lɛ sɔ wɛ yě tɔn ɖe. Bɔ yě ɖɔ mlɔ yě nɔ sɔ́ mɛ wa nu gɛ. A mɔ ɖɔ que nǔ e acɛkpikpa ba yi ɔ́, mi ná dó yɛ acɛkpikpa. Acɛkpikpa ɔ́, toví lɛ́ɛ tɔn bǐ wɛ é nyí. Ganjí. É nyí clan ɖé tɔn ǎ. É nya jɛ nɛ. Wáyé, mi mɔ ɖɔ tomɛ fí jɛ́n wɛ bɔ 10 janvier din ɔ́, mi mɔ vodúnsi lɛ́ɛ wɛ ɖó. Gbangban gbedegbede. Abǐ azǎn ɖé din ɔ́, é ɖɔ groupe ɖé lɛ́ɛ, corporation ɖé ɖo communauté musulmane mɛ ɔ́, bó ɖɔ Mawuli ɖɔ ɔ́, yě ɖɛ ná célébrer ɔ́, acɛkpikpa zin gbɛ́ nú yě ǎ. Ɖó gbe nɛ́ gbe jɔ yě ná xɔ susu bó ná dó fín azǎn mɔ̌hunkɔtɔn. Yě ɖɛ corporation. Kálẹ̀ fún blɛ axɔ́súzɔ́ mɛ. Corporation énɛ́ nɛ́. Mɛ e ján célébrer lɛ́ɛ ɔ́, yě ní célébrer. Corporation énɛ́ nɛ́, acɛkpikpa zin gbɛ́ nú yě ǎ. Parce que yě ɖésú ɔ́, yě ɖó droit. To yětɔn mɛ wɛ yě ɖe. Mi wú mɛ ma ka nya ba yi lɛ́ɛ ǎ. Mɛ ɖé zun ná dó hwɛ mi bó ná dɔn kan mi. Bɔ nɛ̌ gbɔn ma ba yi Mawuli? Nɛ̌ gbɔn ma wa lɛ́ɛ ǎ? É ɖo mɔ̌. Nu mɔ sɔn wutu mɛ la ma do ba yi e ne mi wa tínmɛ dédé nɛ ma. Mutu na mi mɔ jɛmɛ tɔn ɖo wemɔ ni bɛ yi Mawuli dlɔ sí. Wemɛ dé bɔ mi mɔ nukúnnú jɛ ma to. É ná cɛ nú mi, Imam Jakiru Amusu. É ná cɛ nú mi. Ajímọ̀ kúrò nǔ. O ɖɔ kle mɛ bi ya mi kile wolo gani. Amu mɔ de mali gbɔ mi jɔ yɔrɔ ma gbɛ wa. Gamɛ rɔ wa ebele. O kle mɛ. Na ɖɔ mi ɖɔ kle mɛ ni. Ayi kpɔn to ɖɔ tɔ titengbe ɔ́ nɛ. Ma nya ma yɔ ɖo to hu nɛ. Ɛ lo ma gbɛ ɖe kle mɛ gbɛ ma ɖɔ. Gbɛ wa kle de a ɖó ná yi sɛ do. Nu mɔ wɛ cɛ kpali bli trɔ mɛ. O ma yo. Ma lɛ lɛ, mi ɖɔ xó sɛ́ dó ma lɛ lɛ. Awo gbɛ bi yɛ. Ma lɛ lɛ mi a ɖɔ xó sɛ́ dó. Mɛ bǐ xó e kanbyɔ́ din ɔ́, mɛ e nyɔ́ ɖo kése ɔ́, É to. È nɔ tán. Bó nɔ zán mɛ ɔ́, mɛ nɔ tán zogbɛ́n ɖé jí ǎ. Mɛ kpó wɛ nyɔ́ position yɛtɔn ɖo acɛkpikpa jí. Nǔ e ɖo position nukún ɖé nyɛ kpa acɛkpikpa ɔ́, é ɖo gbangba. Titengbe bɔ mi ɖó godo n'i. É nyí ɖɔ que klɔ́ ɖé mɛ ǎ, abǐ azizi ɖé mɛ ǎ. Bɔ mǐ dó jɛ godo nú acɛkpikpa ɔ́, é ma ɖo ɖagbe ba yi ǎ. Mǐ ma dó alɔ nǔ e ɖo wiwa mɛ lɛ́ɛ ǎ, mǐ zin xo dó acɛkpikpa. É ná jɛ. Nǔ e wa é ɖe lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖagbe wa é ɖe ɖo to jí. Mǐ ná mɔ vivo, vivi vivi mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, d'ici quelque temps mɛ kpó mǐ ná mɔ. Hwenu ɖé mǐ lɛ́ɛ mǐ cí te ɖo fí bó jɛ godo nú acɛkpikpa ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó e jló lɛ́ɛ, nɛ̌ wɛ ma ɖo ma kan mɛ égbé din? Toví lɛ́ɛ yí gbe kpó wɛ ɖɔ que azɔn e wa acɛkpikpa ɖe ɔ́, nǔ ɖagbe wa é ɖe ɖo to lɔ jí. É ná jɛ. O ke wo mi ná ɖɔ ná malɛ lɛ. Ajímọ̀. Mi zɔn mi, mi zɔn mi. Xó e nǎ ɖɔ nú malɛnu lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ égbé sín azǎngbe ní méditer, bó ní nɛvɔ́ jɔ, bó byɔ́ walɔ. Ényí ɖɔ yě yí wǎn nú Anabi wa Mahama nǔgbó nǔgbó, yě ní xo dó e. Na cóbɔ na zé micro ɖ'ayǐ ɔ́, Anabi wɛ kplé agun tɔn lɛ́ɛ bǐ sésé. Mɛ ce lɛ́ɛ, malɛnu lɛ́ɛ ɖo xó ɖɔ ná, yě ní ɖótó. Parce que gbɛ mɛ mǐ ɖe, temps kpɛ lɛ́ɛ mǐ ná ba yi. Mǐ zin bló sinsɛn kpó passion kpó ǎ. Mǐ zin bló sinsɛn kpó nǔ e jló mǐ kpó ǎ. Mǐ zin bló sinsɛn kpó mǐ sɔ lě kpó ǎ. Donc Anabi kplé deví tɔn lɛ́ɛ, compagnon tɔn lɛ́ɛ, é wá ɖɔ nú yě ɖɔ: كل أمتي يدخلون الجنة. É ɖɔ agunkpɔ́ ce lɛ́ɛ kpó kpákpátá wɛ ná byɔ́ lɔ̌n mɛ, wɛ ná yi alijana, paradis, sɛ́xwé to mɛ. Adavo mɛ e gbɛ́, إلا من أبى. Adavo mɛ e ɖɔ éo, un wě nyí gbɛ ǎ. Mɛ ján byɔ́ sɛ́xwé. A nǎ ɖi ɖɔ mɛ kpó wɛ ná byɔ́ sɛ́xwé, adavo mɛ e ɖɔ éwo, nyɛ ján byɔ́ ǎ. Bɔ قيل يا رسول الله من يخبأ. Bɔ compagnon tɔn lɛ́ɛ wá kanbyɔ́ ɖɔ yɛhwesagun wíwé Muhammad, gigo fífá Jiwheyɛwhe tɔn ní tín ná we. Mɛ̌ wɛ yě ná ɖɔ ní wá byɔ́ lɔ̌n mɛ sɛ́xwé bɔ é ná gbɛ́ ɖɔ que émí kún ná byɔ́ mɛ ó, émí kún ná wɛ nyí gbe ó? Anábì wá ɖɔ ní من أطاعني دخل الجنة. Mɛ e xwedó émí ɖe, Anábì wa Muhammad صلى الله عليه وسلم, bó xwedó xó émítɔn lɛ́ɛ, ali émítɔn, mɛ énɛ́ wɛ ná byɔ́. Mais ومن عصاني, mɛ e dó gǔdo émí ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ mɔ lɔ̌n mɛ bó gbɛ́. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, malɛnu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná xwedó Anábì. Mǐ xwedó e ɔ́, mǐ ná mɔ lɔ̌n mɛ. Est-ce que Anábì bló mawulida? Mǐ ná bló nǔɖé kpékpé ɔ́, mǐ ná nɔ kanbyɔ́ ɖɔ Anábì bló a? É ɖɔ mǐ zé gbɛzán mǐtɔn ɖó mɔ̌ ɔ́, problème tín ɖe nú mì ǎ. Éyɔn. Ó, a jí mɔ nukún ɖe nǔ go. Oxó nɛ́ jɛ gbagba ɖé nɛ́ mɔ, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ yi mɔ nukúnnú jɛ mɛ titewungbe sɛ́ nú mɔ jɛ ɖo ma.